Pakai Jesu Christa chun mi ding agel ama ding kigel lou. Mi va ding aboipi a ama va le va lou chu aboipi lou. Paipe 12 val kit chu ve ta. Seijui chu ijat ham, 12 chu. Ahile ama jao lou pi jala na pai. Ati ta sei chu aval nga la le 13 i ti chu. Jesu apa ho paipe alin dom ngai chu. A Jesu man mi ava ya chu ama paipe chu alin, alin hi ngai chu. Na. Hello ham. Pathen thangvah in ken Jesu Christa ka ladoh hi chu chu i chu. Ken ka neh, ka neh lou pa, kei kipa, kipa lou pa, min eidem le eidem, eisese le eisese lou pa ka boipi lou chu. Ama vang Pathen in eihetsah dungjuia Pathen thu ka sei ding. Ijam tah koi tah koi na hetthem lou va, eimo jong le mol ka neh na kichai chu le ipi ham ti le. Ken, kei ding ka kigel chu, chu kisei le hung lunghang in tin jo le, chepa kha lung na le, eivon tin, eithat in tin, eiman in tin, ti chu ka gel gel a le, Pathen lung ka hol lou chu, mi lung ka hol chu. Adih tah sei dinga chu, mi ho hoi na khu chia, phatah tah i pachat nai le, sum i tampi tho. Ela. O, sum hoi ana la ya, i bang thupi in na sam atia pa na khu siki kimu lou dei tai ti chu hetsah i. Asah dan ho in do ana. Hoi lang lang ana la ya, na service bol na la jan hi lung sa hin. Na sum la na vang hi di le kilom hi be he o. I ti kal siu. Pathen pa vo. Leng do. A BP hung sang jeng ahi chu. Na. Ti na. Pakai Jesu chu ve ta. Paipe 12, seiju ho. Seiju ho kihom ve ti jong kija lou, ahivanga paipe 12 aval e ti chu. Chua ken ka lah dan a hi, ibola 13 lhing lou ham ti le, Jesu paipe jao lou chu. Sanga va va pa, paipe 12 thil kidang abol a, paipe 12 aval sa, ahivanga Jesu a jao lou. Amen. Hichu chu ipi tina ham ti le, ama kisumil a, midang asumil lou chu. Eiho toh ulta, eiho chu le mi jouse kisumil del, ei seh seh kigel. Amen. Selfish, ei ding seh seh kigel kiti hi, Pathen toh kitoh lou nai. Tua jong inam pumpi kipalnau chu ipi ham? Kei ka inchen le hitante, tia mi inchen ding, mi hinkho ding kigel talou chu tunia. Tekah ka number 4 na joh chu. Number 4 a na kivei chu. Lou a na kivei chu. Lou lai a na kivei chu. Nang dinga chu sum mu na ya va, na lou joh chu mi atha ahi chu. Mi hinkho suhchom chu. Mi hinkho suhset chu. Kani lei bol jong chu chui chu la. Brown sugar tua ve tang. Kani a pen a brown sugar ala doh uva. Kani ne loi, sugar ne loi, brown sugar ne loi. Inam u tamtah the ta la. Bolero ana tou, in hoitah na kisah vanga chu ve tang. Chu chui chu. Tulai haosa tamtah in NREGS fund, job card akimatna, job card akikoi tup chana, ama insahna, ama inchenna nei a, ahivanga, akhochak a kap ahi chu. Akhochak a lhase chu, apao ngam lou vanga. Ka gam ka thu thu ahi. Ka gam a ka chensah nei ve, ipi ham na loi na pao. Kichou tah. Ahile khochak a jouse chou le, achanga chu NREGS, gam jouse job card man mu dam. Thil ho job card man sempi ngal lou le. Hoiya kilah dam. Chu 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 me ken kasei hi. Kei vang haosa hileng, haosa kahi lou laiya kasei lou pi chu. Kan kote haosa ho bol ho koma kahil tah chu tai. Na khosung mite, tekah khat na, mi khat khat chu job card akipe le, mi 50 le, 50 job card hi di chu. Tai house number 50 a, job card kisem khu, 85 kisem chu. Jou la na nga na sum a kimu pol hi tante, ti pa chun, tuna Jesu Christa toh kitoh lou jeh a, koima chan nopsai si a to dih lou. I pu i pa ten na lol kha hen, a kha tho tho chu na ve ta. Ken ka mo sei lou, Pathen thu ka sei. Chai, kichih thei uvin kati chu. Haosa jong, mantri jong, oja, school oja, tai school less teacher um kit chu. School bei hi la oja chu. Thil ho hil got ham. Lo ka kisa le jeng e ti chu. Government sum na la a, school a mi na hil lou kiti chu. Natong lou a sum na la kiti chu. Pathen masanga injustice hi chu. Layman Evangelical Church ho seh seh serious chu chu me ta ra. Baptist lang ho, adang dang ho hi, imacha ho kisa lou. A school a student khat cha kai talou cha, kilo da, loi kila le kitai chu la. Bible in sei chu tong louvin aneh da hen. Jesu Christa toh kitoh lou. Inung ni khat i khosa u chu i Pathen toh kitoh lou phat uva. I tao tao anga, i kitohpi lou khat koma kitao tabang hita chu. Jesu sopite phatah a i gel phat chu. I khosa dan hi dih talou chu. I nam kong kitol dan dih talou. Insung kong kitol dan dih talou. Jesu Pathen toh kitoh chu. Tun mipa khat ibola kingolsah them, acha ding agel lou jeh chu. Aji te gel lou jeh chu. Jan khoa de 12 vel mi upa khat in 12 chan gei aloi khat toh hoilam khat a tou a, ajinu ding gel talou. Ahile, ajinu nomtah in eimu ta chu. Ahile ama galut teng le ajinu chun kot ahon jeh chu imu thei talou chu. Ama chu la hung tou ngoi ding a chu, ahung kisel u le mat ding a vompi khoi chu ne bang a imu kit ta chu. Aloinu chu le phat khat a sukha a mitsat dot dot a sot tah lut kit ta. Jesu naji ding gel lou, nacha ding nagel lou. Jesu chu ipi ham ngailutna hi chu jao talou. Naji ding nagel, nacha ding nagel. Hia chu houbung lamkai hon deacon hon jong ihet diu chu. Nauvin nahet diu chu. Houbung program igon teng le houbung phatchomna ding bou gon diu chu. Tulai mi tamtah in lamkai kahe ta nop le program agon anop da le hais. Houbung member ding ho khantouna ding le machalna ding chu lamkai hi la gel gel ding chu ei ding gel ngailou. Ei houbung member ho ding gel. Houbung member ho ding. Inoiya natong ho ding gel ngai. Jesu Christa, nanun nakhat nakhosa kipa toh, thupha toh kitup hen. Pathen thangvah. Ngailutna. Ikitoh diu. Chule, Pakai Jesu Christa hi, vele chu. Ahi dan mong mong ahi, ama ding gel lou. Kata, vangam an dalha a, alaltouna an dalha a, lei Bethlehem le Calvary chan gei a vele chun. Michonse bang bang le, bolkhel nei bang bang ahi, gentheina tincheng ahung thoh chu. Ahivanga, ibola athoh ham atile, ama thoh le ama thi chun, nang le kei a dinga tonsot hinna ahi jeh a chu, nang le kei ding phatchomna ding pa joh a chu, ahinna atoi chu, tuna jong hiche lungput le, hitobang hinkho chu, nang lungthim a nanei teng le, koiham nang namuda ding kati chu. Muda lou. New Lamlen a Christmas kaman. Kei chairman, youth chairman kahi. Houin a thu kasei chu kei. Christmas sumdon hi angaina ibol uvin, kibol tapou te. Pathen ilungset uvin New Lamlen a church member, officer tamtah um tauve. Khatvei beh jong lunglen tah in officer ho phattheibohna sangtah chang ho hin, leilam phattheibohna sangtah chang lou ho hi ipi na sumsel nau ham? Meithai jong tamtah um ta, chaga jong tamtah um ta. Iso, sum nadon sahsah u hi so a, sakha a sum nalah uva ineh khom u hi, ngailutna in ko ngaipoi chi. Eima chan, eima chan kipudoh a kineh ahi, khatvei beh jong haosa ten hin pudoh in lang. Konkhat ten le khosunga Pathen phattheibohna chang ho, government service bol ho chun dongkhom uvin lang, government service bol lou ho chu khatvei beh nehsah tang vo. Hiche chu chu me Pathen umchan ilah nau. Ta kasei sei le ta khu New Lamlen a khu sumdon um talou chu. Every Christmas hi insung khat le ni kipedoh uva Christmas aneh, aneh kha khet khet jing ta khu le New Lamlen tia. Hallelujah. Amen. Ahivanga, ahoubung jong lhasam dihlou, vaicha dihlou, sum balance jong lakh 30, 40, 50 akikoi jing u chu. Hao cheh cheh jing u chu. Missionary a jong atohbeh, atohbeh jing u, hao cheh cheh jing u chu. Beta. Tuni. Kapan sa kap lai. Sa phe got jin tin, jin le leng ho hoppi jin le kanu hi numei hina hi chip jep chu kei kanu hi. Aphat na pha chip ba chip chu. Kapa hi lung achom achom ahung ahong phal chu. Pu Sui ahung a le aman hin mi, Pu Sui ho hin puilut te ve ta. Dolang, tunin mi lungdong khat kan pui e, ta an puilut in tin kapa hin. An puilut tin le kanu khu kipah ji talou chu. Kapa chu hung a hung phal. Pu Sui mi ahung kal se chu lha lou. An pui lut teitei. Tin khat tin ni cha jong la pe teitei chu. Maljin kiti vang chu hol tho jing chu kapa. Lampi a che ho maljin ho khu. In pui lut jing. Kanu dinga chu buhon nu dinga chu hah chu hah tho hina chu. Nan mapui jong la pha di chu ta bu kihon min ta bel khat thah son kit di ti. Kapa chun, so le chun jeng chu, hung kipui lut ta chu ipi na siam. Min cha le no mo sa di chu me, song tak. Ati kapa chu mi lungkhoh jeh chu kanu chun lungdam na, bel a son son di. Ahile Pathen ka thangvah dan chu, ngai ta, ngai ta. Ka chen chen nauva. Maljin le leng ka, kapan hita chu avah vang ahi. Pu ka sui kha lou. Ka neo a pat a ka let chan gei pu sui ka het kha lou. Kum khat vang chu ahile, keiho pu sui hilou. Alhanga ni chang sa a, chang jouse, iti kisei dam, aga so lou phat na chu, chu kum a chu, gamla ha ho min alai a kum khat chu. Hinkho genthei kithoh chu. Hiche chu ahile keiho seh seh lou. Mi jouse a gamkai chahsat gamkai khu kilha. Hiche chu ka neo neo sa ka het chu. Hiche kum tailou adang ahi. Koima chan kila thoh ka het lou. Ahile kapan jin le leng Tangkhul vah le ho, loi kai ho, aitah na vah vah chu, ichan gei phachom tam chu. Tua hi keiman Pathen thu kan sei a, Tangkhul ho lah thu kan sei a, Ukhrul a UBC, Union Baptist Church a thu ka sei chu. Ahile kapan ka neo lai uva, ka in uva ahin puilutna ana vah ho loi chu, Ukhrul a church member tamtah nom a chu. Kapa min kan sei phat na vo, henu, ka salami ha bol behseh le na doh leu chu. Ocha, ocha, ti mi Tangkhul ho kipa khu na mu chu, emotional chu. Eiho chu salami ve ong thi deh duh chu. Amaho khu na mi khut sat tan deh deh chu. O, aya, ocha. Tho pa ki ma cha ni ko, ta hoi, hoi, hoi. Hai ba jat ta ra ti chu vo henu. Hoi la kapa min ka ga sei doh a, ma chi nia pa na en nia i kiko, i ko sa, sa pa, chal pu banga dung len ma len ka tho en nia ka hai jing chu min en nia i ko ko. Hiche chu ipi ham tile kapa in maljin tamtah ana phat bol chu tuchan gei aga ka neh chu. Hallelujah. Apa ga neh um a chu. Jangol a khu ka upa khat um in thinggai na bol. Mi khat in sopi ho khat na doh chu. Jang ngam he o nangpi na kal bol bol le ka he tapon, ka unu le hospital a na jen jen jing in sum jong hoiya na kil ahi ta hi. Ka unu jong nomtah na jen thei a, i hoi langa na la ipi jong na neh mong mong ham ati a le, ka Jang ngam dot bu chu. Jang ngam ka neh e ti chu. Neh cha ka sei chu. Proverb chu, Jang ngam ka neh e ti chu. Masang lai a thinggai ana bol lai a, loi le pai tamtah thinggai business lama mi tamtah ana tundoh, ana semdoh ho chun ta hi. Agenthei phat na, asemdoh ho chun ana le vet kit hi chu. Hijeh chun Jang ngam ka neh e ti chu. Na thi ta e. Tuni. Pakai Jesu umchan i jong. Pakai Jesu umchan i tho diu le. Eima ding kigel lou. Eima thanopna sang sanga, mi thanopna le mi khantouna, mi inchen, ahilou le mi ding gelna, hinkho na man teng le chu chu Pathen umchan, Pathen toh kitoh ahi. Hallelujah. Nati ta ve. Ha? Minu mipa tamtah jong hi ka vet na le, minu mipa tamtah ni chate hilou jong hi ken adih poi kati chu. Asai neh le, akang ho, atui jouse chapang kin athei poi. Alui ti le, chapang kin angai poi. Ahi ti, alu jong sa a, ato jong sa a, ala jong sa a, alu momo chu chapang in akhoi thei lou momo chu. Hoi langa kiladoh ham kati. Ka loinu hi phaipi ngai jeh a chu. Keini ka kichen jou a hi. Vohcha lu hi apum changa lhah uva min deh hi chu. Tangkhul ho bol banga khu min deh a sun u chu. Ka loinu athanom chu. U Lal ken achal chi vohcha lu hu ka ne nom e ti chu. Cha vohcha lu chu atan keh nin tin. Kan kote chu ipi asei uvem tile. Hiche hi tehse hoa ahi ti chu. Vohcha lu a chu tehse hoa kijih lou chu. Cha chu ken neta neta. A pao pao kei toh kithamna ve tang. Vohcha lu chu ka dop doh a, ka loinu masang lai tah ka tunpi. Ama jong jahcha lou ve, akhoh jah jah jeng chu. Ne chu tui ne, tui ne ati. Cha chu kei jong achanga neh ding nom he kati a, ka nu phalon a voh pang khat, haling eng ngong a ka lha thang ji. Tuni chan ka thi lou pi. Ipi ham tile tehse ho mi hil chu ipi ham. Atui jouse, apha jouse chapa hon anehsah lou. Akang tin anunga. Atoi neh le akiphun se ti kit chu. Ato. Kei jong kichu hoitah ka khol chu. Kiphun se am ta, khatvei ka pa tao ka ato jong. Hoitah ka neh chai kei. Chunia jingkah pat a nilhum lam chan gei ka nga chu hung phun am ta, ka mu hi ka vet vet le phun lou hi le. Chapa nai, atui jeh a, chapang a kine thei poi ati, ka het pat ta hi, kei khang a vang chu, ato jong, alu jong, ka chate ka nehsah ahi. Akijeh e, tiu hi ipi a sei ham, Pathen pe e poi chi, atui al, ahoi jouse, chapa ho nehsah. Bal nap deh du khun het nama, ichi khui neh di sa masa ve ta, mo du mo mana. Akel kel ka cham thak na lai ka. Tu mo sa sam sau di dei na, nap deh du chu vai neh chu. Na sam a lha sam e, chi phaten ne na sam sau deh ta. Hoi dei jeh a chu, bal a nal deh du kine. Petang, ipu ipa te akhang akhang a ihung kitil nau, ihung kel u ivet nai le. Tehse hon atui tui, minu mipa na tui tui, apha pha neh chapa ho chu deilou. Uicha ho le chapa ho kibol na hi. Atui lou lou kipe chu. Christian hinkhoa Jesu Christa umchan ilah diu le chu chu kitoh lou ahi. Amen. Christmas teng le nei khom khula na. Nei khom teng le khun mi konga tui lou amai le, nang konga tui pa chu la na mi konga ka koipi le chun ahinkho na sukmil lou di. Ale metamin pulou teng chu metami ka tha ale, ei sukmil talou. Thil neocha cha vanga, Pathen umchan ijom ahile, koima chan imuda lou hi. Tuni nahet diu. Hia hi ihinkho hi iman khel tau chu Christian ten. Ihou ibeh pau umchan itho diu. Ama hin dan a ihin diu. Hallelujah. Amen. Ama kiboipi lou. Mi aboipi. Chule, ngu ding kinepna imacha bol lou chu Jesu Christa. Mitcho ho chu betam, Pakai Jesu Christa hung ngai le, hiche khanga themgao thempu ho chun, income anei talou chu, hichu Pakai Jesun man bei a mi asuhdam, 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 ana sum si kicha la lou hia chu. Mi adamlou ho ana jana, sum nguna nei ho chu, boi a boi ta. Tun jong i gamsung uva hin, church a hin mi tamtah damlou hung dam le, hospital hi acham lou a thi di chu. Tua jong Pathen natong ho, Pathen nachao ho, Pathen aman lou jeh a, hospital hin sum amu chu, ong phatah tah me tau. Hilai a hi foreign gam banga, Korea gam banga, church a hi, adamlou hung a, pastor in akhut angam a taona nei a, apet pet na kidang tah tah adam ahile, cancer ho, mitcho ho, ko mu ahile, Manipur hospital jouse abon a thi di chu. Meilhon si kicha mu lou, koima chan, acha jong doctor simsah thei. Tua hi Christian ho hi Pathen eiman lou jeh uva, amahon sum muna nei. Ka thangtom ji chu kei ka dammo a, meilhon sum amu ding, doctor hon asakha uva sum ahet diu, thangtom um ji. Hia chu Pakai, adang vang ka, hospital a vang ni mo sol sol ho. In mun a, ni chaidoh thu thun kati chu Pathen kom. Pathen ka thangvah chu ningkum COVID-19 um kum le 2021 a ka dammo sunga hi hospital ka che lou. Themkhat veng sunga doctor doh thei thei ka kidoh a, lou ka choh a ka neh ka neh. Avanga ningkum September lha vang chu colitis a hi ka colon a, eiho ka ngoi a hi aboh khat um jeh a, operation kan kibol. Hichang chu aboh khat ladoh na sese chu 10,000 ala. Tuni. Anunna khat na khosa dan. Christa kiphatna toh kitoh hen. Ti Jesu. Anina. Christian te hi Pathen umchan ijom diu, Pathen toh ikitohna diu, ipi ngai am? Pathen toh kitohna ding kiti chu adang umlou. Pathen hi Jesu Christa imudoh hi ipi ham tile, kineosah. Kineosah. Kineosah hi aphachom pen ijui diu, ijom diuva Pathen adei chu. Igamsung uva, insunga jong kineosah ikitet diu. Houbung sunga jong kineosah ikitet diu. Gamsung jenga jong kineosah ikitet diu. Ajeh chu Jesu Christa hin kiletsah tah a vannoiya hung le huhhingpu cross hung lou ding chu. Amen. Michonse teni kikah a kikhai cheu teng le michonse ho toh kisimtha ahitai ti chu Bible a. Kineosah. Ikom koma um ho chu akhut tu itin, kei sangin nang nahoi joi ga tiu. Seivo, seivo. Nasei nau em? Ha? Tuna bana khat sei kit u, kei sangin gamchangin napha joi. Kinga dom dom tou vo tia sa thakhat sei a nasei. Hallelujah. Head deacon pa Pathen kathangvahna khat gabol katin, kei sanga phatna khat gasei katin. Head deacon pa phat dan hi, mi pe ding ti hol hol jeng chu. Kei sanga pha chu. Hallelujah. Mi chunga thilpha bol nom. Head deacon nung kakipa dan jana na kolbu kakhet vasiat. Amen. Phat dan. Ken imacha bon nang kipohpi lou, nangni nupan tahin. Kei ding jiu nagel. Kata. Jina. Kei sangin nang napha joi. Kineosah vang hi, gal jona chu. Reverend Seikholet, KBC ten tuchan kasuhmil lou. Pa Seikholet kama hi kidang kasah dan. Kei jong kaneo a pat a admire kabol chu Pa Seikholet chu, Reverend Seikholet. Thinglhang langa hung a kei vang chu Jesu kimu khalou ahi chu, Pakai Jesu tobang kagel chu. Amai lhai lhai je, akineosah dan na. Akam a hi eiloi tobang lou chu, kiletsahna thu potdoh khalou chu. Hallelujah. Pachat um ta. Pathen thusei vanga kiletsah tah loi kium a chu la na. Chi me ho po kane na. Cha po ine hon pi ha. Asa jong ken avun umlou kane lou pi sime. No, koi na khangtou mo ve. Neng chen u na lim lim u toh ta. Pathen natong ai va phun a phun si kim ma su na. Lo ha. Me tui lo ang kiphin. Thokang in khat beh toh pe jongle, kang khat nanei lou ham? Nakho a hi. Nachao na ve, nami mo na ve. Kiphin phin jing chu. Khomite suhmo lou chu ama a kineosah nam lou jeh a poi chu. Ati ta. Ha? Na, noise thei kai. Iti bang nei bol ham? Pa Helmang nahet diu pa. Keiho Touthang KBC president hi kha chu la na. Helmang Touthang. Alet alin pa chu. Ichai Guyang Chomthu Baptist Church a khu Pathen thu chu. Altar call abol a koimacha hung talou. Hung lou hang ai. No, noise thei kai ba. Rice mill khat jong kanei, jeep jong kanei, ta jong hi, bus a hung nei sah ham. Keima tahsa tah jeep ma kahung chu. No, noise thei kai. Hung kati le hung tang. Ati khat cha chi lou chu. Kun rice mill le jeep ma altar call kibol le koi ba chat do. La ha. No, noise thei kai. Hung kati le hung tang. Ati khat cha chat lou chu. Koima peng tha lou, koima peng khel lou. Na. Na thei. Hilai a hi kiletsah tah pao va mi jona ding umlou chu. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Akineosah dan chu veta Pakai Jesu Christa hin suhkhel aneilou, chonset jong aneilou, chonset jong abolou, chonset jong ahetlou chu na. Ahivanga Pakai Jesu Christa hi khatvei cha aphatna thu aseilou chu. Cross sung jenga kha phatna thu aseilou chu, mi phatmona jong aseilou, aphatna jong aseilou. Akineosah dan chu na. Mi kasei se khai, kasei se ji e ti jouse nakhut dom vo. Mi kasei se ji e. Mi kasei se ji e, khut dom u te. Pathen koma ikiphondoh nau vetsahna ahi, mi kasei se ji e. Akham kham in. Na, mi kasei se ji e. Inam sung le eiho nam dede a, aleng pen chu kiseise, kitaimo, kisinmo, kitaitom, kiseiset. Hiche a hi la hung kisem ta kho la. Seise japina ging louvin, Pakai in apachat ding chu gelin thanom in atongin. Min eiseiset chu khoh kasah lou chu. Ken kaseiset chu khoh ahi. Kanung in jui vo. Min, kei, eiseiset le, akhoh poi. Ken, mi kaseiset hi, khoh jo ahi. Namu tauve. Min kei eiseiset chu phat apha chu. Ahi chu min eiseiset na hile, eiseiset nau chu adih le kisuhdihna khantouna ahi chu. Amavang ken mi kaseiset hi, kaseiset pa sanga aseiset u kei kaman ahi chu. Ajeh chu ipi ham tile, naseiset nu sanga phajo a nakigel jeh a chu naseiset chu. Ahile kei vang kaveng sung uva aphaloi tah kahi, ti jouse nakhut dom te. Aphaloi tah kahi kei. Selected special. Lal Mohan tabang kahi. Huiju kahi kei. Kaveng sung uva kei hi aphapen kahi, ti ngam koi nam vam kati. La. Ken naho jong kaoimo lou langkhat a. Manipur a eimi thinglhang mi kiti tan tin eimi thusei ho hi kavet nai le Pathen thusei ho kisa jong kakidem. Kalungdong chu. Pathen thusei khat in Pathen thusei khat mama adem kit chu. Facebook a eidem ho hi kavet nai le Bible sim ho ngen chu. Bible sim, degree nei, a degree thepnau le ahetnau chu, sola le nasei toh kitoh lou jeh a chu, nasatah Pathen thu ahetlou le seida hen, ama sol hilang kangah ding chu Pathen sol kahi a kangah lou. Ahivang ken kasei chu kaloinu koma, eiseise pa, eidem pa hi amang na lom lom e kati chu. Ajeh chu Pathen kei eidem dinga amaho chu sol lou pi chu. Ken jong amaho kadem lou pi. Jani nunga hung kipen evangelist hon thu asei jong le hoitah kangai chu kei. Ibola hoitah kangai ham tile, thip kitetna hilou, chih kitetna hilou pi chu. Chapang neo khat in jong evangelist kahi uva eisuhdih thei chu kei. Kachanu toh, ka in a kachanu khun cartoon picture ho, ipi ipi ho avet chu. Sorry, I'm in the church, okay? Later on, I'll call you, okay? Hia chu, kachanu khun cartoon ho ipi ipi ho vet vet chu kaphoi chu. Ahile kaphon tin, "Boinu, cho chu ve hin," kati chu, "Boi. Aphatchom nam lou pi chu cartoon ho chu ve ve hin. Nungah ho ahitah lamdot dot ho chu ve ve hin. Cho chu ibola navet ve nam," kati le. Ahile, "Hepa, nang jong pastor nahi a ibola serial ho navet ham," ati chu. Nethei a kasei chu. Kakin kha chu. Ka in a ipi thi a chu picture bedroom a lentah a, alim katah in tin. Jana ka imut mo behseh in katho doh in tin. Kachoh pai chu. Kachapa neopa khun, "Hepa, nang jong Pathen hou nahim?" kati le, "Milim nahou hitam," ati. Patah icha neocha khat ahi vang a chu eisuhdih hi chu. Hichu chun gam khat a kadilsuh a, "Pathen, sorry, sorry. She become my idol. Kei a dinga kalungmin a, nang sanga nasa jo a ama kangaina pa hi. Sorry, Lord. Nei ngaidam in," kati. Hiche chu Pathen in kaloinu ngaina chu eilahdoh peh chu Pathen thangvah. Kangaimena hung hing kit ding talou. Ava kachapan eisuhdih chu. Ya ta. Kidem aphatchomna kahe lou. Kiseiset jong phat nom. Kitaimo jong phat nom lou. Kitilkhou vang phat chu. Kitilkhou. Asa nabol hoi le e. As tuni nang nahung chu anom chu mi. Aya, tulai hoi ana che ham. Aya, tulai kamu lou chu nopmo kasa da. Hovin a la nasa jia nang nom lou va le ahung that thut ni. Ti chu mi tilkhou nai chu. Tuna nala sa chu nop da. Nupi khat jong chu hoitah a kijana le, tuni chu nanungah lai kageldoh e, nakilom ne e. Eiho chu nalim lim toh, na color toh, napon ve. Phet ve na nang kivet lou. Mi kipah tah hali le, hung doh jong chu. Lungna tah a koi teitei di got pau. La. Sosi bol lou diu ahi sopite ho. Pathen umchan a jao lou ahi. Pathen umchan i thona uva jao lou ahi. Op kabol lou la kho e che. Kei themmo chu. Mo themmo lou chu kei them. Hichu chu i sopite ho. E them ta o. Akineosahna. Ina mu hi kavet nai le. I milen ho jong hou ngam hilou. Nai ngam hilou. O sapu, o pu, kapu. O. Nakoma hi jingkah nilhah a kholai leng tam nam a? Atam tho ve. Kon haosa te ahi. Kigapna dei tin lou mi le hin tin. Khotu lou mo len lou chu. Lou ha. David lenggam, David Palace, lengpa chenna kelkot chu kikhah lou chu. Nilhum kei sun le jan a chu, khuilha banga, lengpa in a chu mi kai jeng chu. Hichu David chu leng ahi vanga, akineosah jeh a chu, asokol te toh la sa a lam khom ahi chu na. Hichea chu Michael lunghang a, nasoh nakol te la leng hi jai bol a, nakisuh neo, nala ham ati le Pathen lunghang a, Michael nasopinu, naninu, Kuki te ho, hung kondoh nanu. Michael chu cha neilouva, chi khailouva, Pathen in anaobu akhahpi chi ipi ham tile lengpa kineosah aman athoh lal chu. Numei ho jong hi lungdon umdan, pasal sanga numei kiletsah hi sang kasah chu. Assembly a pau chu jong ho a min ahou le, ajinun in langa bolna alai di chu. In a nakisen thot thot, in a mi nane chai gon, tuna chu nakam um la ham, namu um la ham. Vo mi nun ne, vo vantil. Min chubanga melse tah nahouva, ahi dan dan naga kiphatsah na thipbeh na tou lhan. Insunga jong iti chun um tang a, tikit nalai chu. Kham pari. Uinouvin, hatu neilou, uinouvin mi akit got banga hobol. Mi kineosah hi, min aseiset adem ding le kei chu. Mi kineosah tah chu min ijat dem hen lang, min ijat sei jongle, min ademna boipi lou, min adem dungjuia lethuh lou, ama chun kang khen sa, sorry. Hitia nalung kana suhna le kei kathemmo e ta, themmo kikoi le jeng, kineosah, chu chu Jesu Christa toh kitoh chu, amen. Amen. I Bible jong sei khol, Jacob Bible a, Pakai mitmun kisunem in, khuti lama nachoisang ding ahi. Jacob bung 4 a sei khol a na, Pakai mitmun kisunem in, Pathen toh nakitoh ding ahi. Aman nang nachoisang nante, min nachot pha jong le Pathen in nachoisang ding ati chu. Hallelujah. Chule eimite hi, ipi ipi bol jongle ichim bai uva chu na. Chim bai dan dan u hi. Lou ibol jongle kichim bai. Office a kai jongle kichim bai. Houin kai jong kichim bai. Lasa jong kichim bai. La. Ichim bai dan u hi. Ahivang Pakai Pathen hi chimlou beh khat anei chu ipi ham gasei teu. Pakai Pathen in chimlou hel chu. Chimlou hel a abol jing chu ipi ham sei teu. Ha? Pakai Pathen chu chimlou hel a abol khat um ahi chu ipi ham. Asei teu. Naja kha lou khat u he. Ha? Ipi ham chimlou hel a bol chu. Kipa me, Pathen naseidoh sah ahi. Pathen kiti hi thilpha bol chem lou jal a lui a. Achem poi kati hi ve tong o. Chu lai le go ju teitei. Nipi lai le nisa teitei. Phalbi lai le phalbi hi teitei. Dap teitei. Athilpha bol hi chem lou. Hallelujah. Hello. Thingphu khat le phu kit le an dondoh sah kit. An kamu neo khat le la le, neh thei thingphung lentah an so. I Pathen u hi thilpha bol chem lou hi lai chu tunia. Hijeh chun Galatia chu ipi bol am, ipi asei am Pakai, Paul in. Pathen umchan chu vet, vetna Paul in asei chu. Thilpha bol chem ti neilou um u hite, i lhat talou uva ahile, aphat cha gai lou diu ahi, ati chu. Thilpha bol. Natham Baptist Church, tua jong hi September, November lha khun eikou kit uve chan diu la. Natham Baptist Church Pastor pa lamkaina thil khat abol u, hoi kasa dan chu mun dang in abol kha. Aman hitia asei chu. Pastor pa chun a deacon ho le houbung member ho chu educate ana bol khat um a chu. Pathen lhacha ahung teng le Pakai thalheng a hung ahi jeh chun, hiche pa chunga thilpha bol lou hile i veng sung le i houbung sung hung valut Pathen lhacha kiti chu thilpha chunga bol lou a na lha lou ding ti khu ana kitil dan u chu. Bo henu kahung kikhen u ta chu crusade ni thum kabol, achaini ahi. Pulpit a in dinsah, kajahcha mong mong chu kahinkhoa katoh masat pet na chu kajahcha ahi chu. Member khat chang chapang nunga chapang gei ahi. Aboncha keiva envelope, envelope an chu ipi ahi jong kahe. Oja Pathen in phatthei naboh nahi. Isor nabolpi pen ta sam chan chu. Pocha khat hi langa koi kha, envelope chu pocha le lu le lu chu. Vum le vai chu. Kahung kinungle a, ka inneipi in asei chu. U Lal, hoilang envelope hijat nan kipu ti chu. Ken kasei chu, min thilpha bol ji, bol ji ahe in abol in. Eimite thilpha bol ji ihe uvin ibol pouve kati chu. Asum deina kasei hilou pi chu. Min thilpha bolna ding mun chu alha soh lou hila thilpha bol. I ai be te inchen lama, i pha lal nau hi ipi jeh ham tile mi chunga thilpha bol kiti amaho chin lou chu. Kajahcha ta chu, hichu mi hung jousen. Direct a pocha koi le phadi a, kei khut khal khal a, akila. Panga lo sumdon kabah jeng chu kala, kale, kala, kale. Ala chomkhat jouva chu ken kahet lou chu. Ipi nabol nam tin, oi pu, pocha sunga thil kikoi jouse khu. Nachunga houbung miten kabol thei sunsun u. Kichai lou lai. Achaina kei chu, houbung mina bol kit u. Women Society mina bol u. Youth mina bol kit u. Ken aval behseh tah nabol uva ahile. Nache sao lou ding ati. Sona kan bol pan uva ahitai. Nang kisah lalna ding ahi ati. Iphoh thip chet kit u hi sa pa ka. Ibola kathilpha bol u chu. Hara ve ti tang o, oi pu, ipi jeh a chu chu najachat pi ham. Keihon nang kape naisa ham. Nachunga Pakai mina thilpha kabol u ahi ti ta. Ahile chu chu Naga ho lah a ka experience ahi na. Ahile tu chunga Moldung, Churachandpur Moldung ECA ho church hi chu. Amaho jong hi adan hi, alamkai, a pastor hon, ana hil dan u hi chu. Akho uva hi boarding school khat jong um a. Phat kichai ni a hi, thilpha an bol kit u chu. Thilpha an bol uva chu, tua kasei bang Naga ho bol chet vang chu hilou pi chu amaho chu le mithai abol loi, chapang kon khat chun biscuit khat ihung pe loi na. Ta chu an bol kit u chu langa hi, pocha ni le thum akoi uva an bol kit u chu. Ahile in kakinungle chu kaloinun, ipi nangaito neh thei jeh a nan chu. Thim o, thim hon, athu kisei lou lai hi, solha tadin, solha tadin. U Lal, darling, ibola hichan lom lom a, ti chu na. Kaloinu khun, darling iti chu. Amasa chu hepa iti a. Khang kikhel ding, ni kikhel ding ati a chu ta khu, darling iti chu. Ahile darling hi, Chapang hon anuisat sat phat na tahi. Koima cha hetlou dinga, dal, kaga ti kit ta chu. Dal ti chu. Phat hung sot sot le dal jong khu asao behseh kit a, da, hung kiti kit ta. Ta chu. Ucha hel hin ti cha chu. Nilhah kasei ta chu. Ve ta. Chate ve ta. Napa hin ministry kabol hin, biscuit lou a kache poi, salt lou a kache poi. Ahivangin min Pathen mite khat nahi peh le, Pathen mite khat chunga chun Pakai mina thilpha abol. Tuna jong insung uva hi, napa jal a, ahung vaikon, ahung vai, ihung kou va, ihung hol a, ahung hol hi, kam lou pen hen lang kam pen jongle, ahung valut tapou hi, kam heilou a khatcha nasoldoh lou diu ve kati chu. Ahi chu Pathen in thilpha bolna dinga mi in a, ahung kholai lensah ahi kati chu. Hijeh chun tu chunga haiga, ahaga dan mi asang keiho ahaga chu. Ipi jeh ham vang kahepoi, kahai u. Aga pai dan thungkai nem le va haiga chu. Tahung kaneh nalai u chu. Tahung agei khat hi ga nalai chu. Ahung jouse hai ka, hijat lom lom ana ga ti chu katahsan lou chu. Veng sunga neighbor jouse jong kaloinun ahop, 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 ahop jing chu. Na. Insa in langa, nala ui, nala insunga in lut lut sa hung chu hai thah thah phat na khu tahi, nala in sim got gam tau chu na. Neh thia kasei chu. Chu kasei chu, Pakai Pathen hi, ipi ham achim lou chu, thilpha bol chim lou chu. Hallelujah. Amen. Jesu khang a pat a, adamlou an suhdam lou, tuna chan gei hailou pi chu. Amen. Dinam kasei. Ha? Kaneo a pat a go ju sa tu chan gei kichai lou lai. Kaneo lai pat a phalbi kichai lou lai. Phalbi akiladoh tai na ja kha uvam. Ha? Pathen jan in alunghang in phalbi aladoh tauve. Tukum a kining in phalbi aum tapoi. Van gam a kon in newspaper ahung kile lhai um lou chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Pathen kikhel lou chu. Amen. Aphatna kikhel lou, ahung phatna kikhel lou, thilpha bol chim lou ahi. Hallelujah. Tuia chu tuni hin sopite, mau hin jong min nahet nau chu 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 ahi. Nakhosung uva hung valut tapou chunga thilpha, navangphat dan ma hiu te hi, lamlen pam a nachen hi, thilpha bolna ding, ahoi, ahoi chu lamlen pam chu. Eiho, eimiten lamlen pam hi mi gari sena. Kakidah chu. Nilou ha. Kei chin man bi ve ta, Meitei hon jan la ho ngam lou chu ipi ham ti, lamlen pam che chu gari sena nei u chu. Lamlen a, ju kham na nei, gari sena nei ji ba ve ta. I min se dan dan ve, lamlen pam a che thilpha bolna, lamlen pam a che hi le ven. Eimite ichan gei phatthei ichan diu tam kati. Mao ho kisihna pen u chu, NSCN chunga lhasetnau chu, Mao gehna Kuki tamtah akailhah u hi, Mao community lunghanna pen hi chu NSCN chunga alainau chu. Ahi chu Song Baptist Church a kache uva chu, kei jong mi kam tam kahi chu. Kei Mao dalak pasi thamoi jam nungaite, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ. Maogi gate ta mi kaya si ti chu kan sei ta ho. Mi mu chu upai. Kan sei le. As nupi hon mo sa dan oja, ꯑꯩꯈꯣꯏ Mao nate. Mao gate asi, NSCN na aphalou bolna aman ho keiho Mao a dinga jong man alen tah hi nu mo kasa uve ti chu. History a Mao gate kiti chu, Kuki te history te. Zopi lang iti teng le Tamei lang ho chu vela chun, NSCN hon abol vanga chu, amin se chu Lengmei ho chu la na. Hello ha. Dina. Taona in maya gari khat kise le, asep chu mi chom hin ve ta min se ti chu Mao hin hi chu. Sia chu tunia hi, lamlen pam a ichem ho, ipi ham, ibol diu chu, Jesu va su Nepali kapoi, Meitei kapoi, koim tao, lo cha tha o, la oi sing tha o, cha chu ha behseh jong le, na tui va tui dan mineral sanga tui chu o. Jana, lhachanu in, a-om min chu tui in kadon le, phaya ka mineral sanga tui jo chu ne. Kei chun mineral khat hi ana hom ham kati le, keiho tui ti, keihon, ale het di kan pa kadoh le, keihon ka om na hi ve ti chu. Na tui hi na om ji lou dan chu na. Chi chu ipi ham ti le, mineral jao hita chu. Ine jong la, atui dan na. La. Tui, tui tah Pathen in eipe chu. Hiche tui mai mai hoi bottle, bottle koi uvin a, mineral vang ti hi be uvin. Hijongle ita chu, mi che le vah le, na donsah jong chu ve tang thilpha bol hi chu. Mihem hi ithilpha bol hin in kipasah thei ding le hin lou ma chu. Amen. Tun, phatah tah in ngaito, nungah gollhang hon phatah in ngaito. Thilpha hi nabol, nabol teng le, na thilpha bol mama chu hung kinungle a, nang chunga, nang nabol sanga double a Pathen in nalethuh ding chu. Pathen in thilpha kibol kiti asuhmil. Kol ni le suh ve tang, Pathen toh kilona chu, Pathen acholhahna chu ipi ham, thilpha nabol chu la. Gentile insunga gospel Lhagao Theng hung kum masatna pen chu Cornelius sepai chu lamkaipa in a hung lhung chu. Ipi asei a, van Pathen in Peter koma asol a chu, bom hung kikhai la, vohsa, ipi ipi sa theng lou ho jouse hung kikhai la, kei Juda mi kahin chu kane poi. Tia Peter in asei chu, Pathen in asuhtheng chu nangin bol a boi nati ham ati chu. Gentile chu vohcha uicha tabang a gel hi chu la. Ahivanga Pathen chun Gentile in a chu Lhagao ahin kumsah a Pathen na atoh chu ipi ati ham. Na thilpha bol hi vana gimnamtui bang a hung lhung tai ti. Thanom um dan na. La. Tuna thilpha kibol kiti chu Pathen in alunglutna pen hi chu thilpha bol. Thilpha bol ti la lampi um a chu la na. Sum sese lou chu sum neilou vang thilpha tamtah kibol thei chu la. Tehse khat in lampi a tui ahin khai a, adop le nungah khat chia, "He pi, nakong nati chu ma ken nadop pi na," thilpha bol chu. Nupi khat jong chu in a atoh la khat nom a le lamlen a gollhang namo uva sang chu, "He nu, ipi ham, thophal nabol ham, chu chen ka na, ken nakanpi nange," ti tu mo. Thilpha bol chu. I thilpha bol hi tahsa dang damna, i lungthim damna jong hi chu. Mi thilpha i bol bol a i lungdam ahi chu. Tua i chate khat chang lungdam talou, khat chang hi ahinkho uva complain dan chu ahi chu. Anu chunga thilpha bol ngap chu, apa chunga thilpha bol ngap chu lou. Nangho chate pha nalai chu, phaiya peng chate ho. Anu lunglhai na, apa lunglhai, anu le apa kiphinna neo chu, andolon. Strike. Ka toka se tai, tu chan gei na cha kai lou ham toka na chot lou lai. Phaiya chapang pi hoi lekha them ti hi ta, anu le pa lung jong atol u, anu le pa cho gun sehna chapang tamtah hing doh ta chu. Nangho mau hinga, na chate ho ve tama kenga school kai a, mai lhei se la hung kijot to chu. Oi ya, phailang chate le. Tuna ka kai chu la khat na da ka kai e ti. Ba na sei ki. Thu boi de. Cycle chop in ka ti lam ta chop lou, gari chop in ta chop lou, ka kai lou de. Anu le pa dinga lekha sim dan a kingaito ve to. Ya thinglhang chapang ho, anu le pa ne themthem a thilpha ahil hil ho hi, i chate u man thei jo ta chu. Ya hi thinglhang langa kona numei ho ching jo ta, thinglhang langa gollhang ho ching jo ta chu, phaiya pi ho sang. Phaiya pi ho nu le pa chung jong thilpha bol nom lou. Kanu dam laiya chu phaiya kanu hi lhai ham khat hung um in tin ka nipi koma kasei chu. Nang vang chu phaiya peng nahin, kanu hi phai mu khalou ahin. Ama phaiya um khalou, gari jong phatah keicha mi khantou mu khalou ahin. Natehpi chunga thilpha bolna ding tamtah nanei e. Kati le. Ipi a i donbut na. Ka bol lou nei sa ham. I na um jong hi, aphai talou. Na kipa lou. Ipi ham nei bolsah be nom. Lunghang chu. Ipi a ama ka ngoh lou chu, ahi chu, a insung uva. Ahingnu chunga bol lou, ahingpa chunga bol lou chu, atehpi chunga ipi bol doh na. Hello ha. Ahi chu kanu chu tehse chu ka vet lal chu. Baltin a gu ha kun a baltin a khai chu. Akhaina nal a kisep hu a gu ichi lai hi khet bou chu. Ken kanu chu ka kai chu ken. Kanu i vahnu, kanu phei chunga seilen, i chinu taigui a, naobu sunga lhaku ka um. I ginpi in kapi, lhagao a tahsa, tuna lai a tehse hita, aman tui khai ngailou, latrine a tui so ngailou, ama i lai a kiselhuh ngailou. Nang naheta ka jinu hi ka ngaidam lou chu. Bol cha cha ka bol le cha pana chu. Kanu chu lungset dem kiti, amu da ti chu. Amu da si. Ka ju nailou pi chu. Thilpha bolna dinga Pathen in chance eipeh uva eihon eilha lha u. Tuna kasei nom be chu, mo khat nahi, natehpi adam sunga hoitah nakibol le, athi ni teng le hoitah nakipana di chu. Athi kon teng le, boinu, vo mo, nabolna thei chan chan anei bol. Nei jen ho ka gel a ka nao. Kei le ka hiti bep tan ka nao, nang vang. Pathen phatthei naboh lang. Nang damsot nang boi. Ta na vai la chu ka ngai nom chu. Ta hala chu athi kon teng le. Ka to jousen to uvin lang, ka mu jousen mu uvin lang. Nei bol bol na jousen, na chaten hin bol na ve ta cheu teng le chun na ka genthei doh, nan geldoh diu cheu teng le, na mu chen teng le ta uvin la ta. Ti chu na. Tehpi kanei tiu sin khut dom tiu, tehpi kanei nalai tiu sin. Tehpi nei nalai jouse. Mi vangpha ho ka ga goldoh nom e. Mi vangpha nalai ho. Vangphatna chang tamtah kilodoh thei nalai ho, akhut ka dopsah e ka kipah e. Chule tehpi dinmun a ka ding nalai e ti ho jouse, tehpi ho jouse nakhut dom vo. Tehpi dinmun a Pathen jal in ka ding nalai e ti ho jouse. Chu ka seinom e chu. Tuna ka seinom chu ipi ham tile, nahingnun nadalhah a, nahingnun nachunga thilpha tamtah anabol a, nahingnun nahilna ho chu, nanu tahtah chu natehpi hi chu. Ipi nanu hi, numei ho phatah tah ngat, ipi nanu hi, chomcha khat a inu hi chu, ithi chan geiya, inu dinga Pathen ipeh chu natehpi ahi chu. Natehpi chunga thilpha tamtah nabol ding chu. Chim hita, chim hita, jen chim hita. Jen chim hita. Atehpi phatah tah a bolpha ho hi avangse kailou chu. Molnom haosapi khu asei vai le khosung hon asei kidang chu. TB vei hi chu, veija tehpi chu. Aluh teng le, akhut a sihsah ahi ti chu. Atehpi chun boi, kanatna hi phalou ahi, kilah kha nate kanao, kong joh hin lan, baltin hin lan, sit nange. Thip to, lai in bu kibol thim in. Ati chu. Akhah song akitah lou, achil jong akhut a setsah, iso cha la khosung mite jouse chun kidang asah chu. Atehpi hoitah kisa athi chan gei ajan jeh a chu. Atehpin phatthei boh chu. Veija chu TB tu chan gei avei lou pi chu. Vathah ta humul thi mam ta. La. Akhoa pat a che le gari man tama tou. A in a lut le in man tama lut. New lam le na che in man tama lut. In man tama pat a in man tama kho, in man tama pat a in man tama jot chu. Ahivanga aman atehpi na bol lai a chu koima cha ama hi nom lou chu la. Ama chan chu koima adei lou pi chu la. Mi na dei lou pen, atehpi ti ve, na thalou ve, khu khu je, akhut la thisan la na. Khahso kithona lai chu chu. Ka khut na. Abol. Vangse lou pi chu. Thilpha bol chim ti nei lou in. Bol louvin ati chu bol. Ahi chu Pathen in thilpha bol chim lou ahi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chu thil ani na. Giving help. Mi kithopi. Pathen kiti hi ve le chun. Pakai Jesu Christa hin panpi ngai, kithopi ngai kiti adalhah lou hi le chu Pathen thangvah. Don lou a koi khat cham lou. Tuna nahet ding hi, Pathen in idon poi tin sei hita, Pathen in idon tapoi, Pathen in kei ilungset tapoi, kei vang idon momo poi ti hita, Pathen don lou hi mihem hi a, Pathen in mihem hi adalhah lou chu. Iti kadalhah dem. Israel koma sei chu le, Isaiah 49:15 a, so how can a mother forget her baby at her breast? Minu khat naonoi chep lai chun acha chu iti asumil ding ham. Vo Israel, ama nasumil jong ken nang kasumil thei poi ti chu Pathen in. Hallelujah. Kithopi. Kithopi. Mi kithopi dinga kigo chu. Sapte hi ken amaho a kona kajil doh lentah chu ipi ham tile. Sapte chu hoi gam a che jongle, ache nau hoi. Can I help you? Kan kithopi thei dem. Akam u a hung leng doh masa chu. Kan kithopi thei ding ham ti hi masapen chu. Psalm 50:15. Call unto me in times of trouble. Naboi tengle nin kouvin. Haosapu, kapu pa seida kadei chu khocha ho koma lunglen tan. Naboi nabam a le in seiyin. Kei ka um e. Pathen pao ahi chu, Pathen o ahi chu. Hallelujah. Hahsatna nanei tengle nin kouvin. Jo, ST Sanglena, IPS officer, Bangalore a, Hmar hija, achangseh a, BJP a, asotdoh u chu Karnataka te. Mizo vote beihela kai ahi chu. Karnataka. Ipi jeh ham tile, Psalm 50, chang 15 man chu, call me at any time. Itobang phat hijongle ka, naho dingin kakiphal e, napanpi ding uvin, nin kouvin. Hiche MLA ho slogan hile kati chu. Haosa ho slogan. Houbung lamkai ho slogan, Kuki lamkai ho slogan chu chui di chu me. Nampi naboina um le in seiyuvin. Keiho kam ve. Cabinet Minister, MLA ni hon, naboinau hin seiyuvin. Naho dinga, na vote u kala ahin, na vote kamu ahin, naboina bang ahile, jachat ahin, kiphalam ahin, hung uvin, hung tao. Panpi ding, kithopi dinga kigo jing. Panpi ngaicha va lele hi Pathen toh kitoh louna ahin. panpi dinga, vale le jo ding ahi. Sum nei seh seh pon ahi. Khangthah, gollhang athah seh seh nakhut dom diu. Gollhang athah jouse. Gollhang seh seh nakhut dom vo. Bona te gam nai ta mo. Gollhang seh seh nakhut dom. Gollhang ho nanu napa te seh seh. He pa, kei kom nai. Bol thei thei tu nai pi mo ken bol, nabolpi nang. Hallelujah. Amen. He nu, nadop lal. Ijat nom am, ken nabol doh pi nge ka school kai, kache kai. Nungah hon sei ta, he nu, school a kache kai. Ipi ham jingkah neibolsah nu. Nakithopi inge kati. Bol inge. Ready to do, they ready to help. Na, kithopi dingin, pang jing ta. Hiche chu Pathen toh kilona diu chu. Nanun nakha nakhosah da. Kiphana thupha toh kitoh hen. Pakai Jesu vannoi leiset a hung hi, nang sumang ding, nangma boina dinga lou chu, napanpi dinga hung hi. Ikhut beng te, he came to help. Ipanpi dinga hung hi. Hallelujah. Ipanpi dinga hung hi. Adih tah sei dinga kei hi panpi kana neilou ta chu. Ahi chu 1987 a kaseina chu la kadammo ahi. Panpi kangaichat, ipanpi ding mi kaneilou. Ahung jousen ipi sem Solal Hospital a chen. Hospital chena te sum ngai a chu. Hilou ham a. Hospital a che chu bai a bai chu. Che tang ati chu. Ahile kache thei ne koha gari pudoh. Officer lah kachen chu, sopi lah kachen chu. Tou than jong cheng atam atam chu. Adih tah sei dinga, phungmin khelna ding um le, hiche lha sunga chu, kaphungmin kakhel. Keng tah kasei. Touthang ho, hiche lha sunga chu, Touthang ho hi kamu jongle, kakhosi hi chu kei. Ipi jeh ham itile, phung dang hi jongle phalou sei le, incheng khoja nung uva. Hilai a thi dinga, che lam, ijun lam che kihelou uva, hiche chu, ipi ham kangaichat pen chu. Panpina hi chu. Panpi kangaichat laitah, panpina kamu lou pa chu kalhasetna chu. Kadammona sang kalhasetna chu, chu chu. Kelkon ahung gina, kon ahung gina le kei kalungthim a chu mihem hina hospital a ipui ding, ikithopi ding mi hung tam tia kasei ahile, atamjo hung in ti kati, na lal behseh la hospital a che ta. Napui nge jong kajah lou chu. Gari hin tohdoh kate, ken sum ijat nang phat toh nang kate, Solal chiu te, asum apai, atha jung, anei go podoh a hospital a ipui lhung ding jong. Khong a khat khat va, hallelujah, Pakai tah pen pen vang va, Solal hospital alhut jou lou piu. Chua pat a chu, Pathen vang imu chen mo na ve, ti chu apanpinau kangaichat, apanpina kachan lou chu. Ngaito ta. Anina Haokip te, kapute jong New Lamlen a dimset di chu. Kapute jong ho. Hia chu ken phungmin khel ding kati pa hi. Koi, eimi sunga phung khat chan kalah lou ti chu. Solal Touthang hi kalah doh ding. Kakoi ding chu Solal panpi neilou. Kaphungmin hita chu panpi neilou. Hiche 2087 a kalhasetna chu. Kon aboncha keiya adih nam te Jesu nei dihpi chu. Solal ibola nalhaset nam, napanpi ding umlou jeh a kei kahung pan hita, ama hung pan phat na kadam jeng chu. Hallelujah. Chuphat na chu mi chunga kalainatna jong beita, kalhasetna jong beita chu. Tua vang kaphungmin jong khel ta hi ve ta. Amen. Lou ham. Dinam kasei. Eia, igamsung uva Pathen umchan jong, Pathen umchan tho, Pathen toh kitoh lhom e. Thinglhang haosa ho jong phatah a thi kahet lou chu, hichu, i vetan khochaga gentheina hetpi lou. Atamjo. Khochaga ho kana le muina japi lou um a chu, abil jong sung lou chu. David lengpan Pathen angailut ne mo ngailut lou pi chu. Psalm 116 verse 1 a ko, "I love you, Lord, because you hear my prayer." Nangman kataona ngaina, nakol nasung e ti chu. Mi gentheina ikol ido teng le mi kakap ahi chu, kipah ahi chu. Lou ham. Hoilai khu bai ta, meithai khat hi ka chut lut chu. Cha chu kihat jep in tin, Pathen thu kasei chai teng le in kachut ji chu. Tulai vang kabol jou ta, katha chol bai tan tin. Meithai nu cha ka vah lut le kap chu. Meithai nu chu kap jeng chu. Mo ka jeng chu. Oi pu, Solal neilou ta hing kati. Ka in a hung ding in nakilom poi oi pu. Kei pen ta, pen ta. Koiman jong eichot lut kha. Nangin kidang tah in eichot lut. Hiche na chu Pathen kamu chu, hallelujah. He kati. Mi houin a kache a koima kap lou. Mi houin a kache a koima chan kipah tah a salam lou. Aman kipah lam salam jong ibol ngam lou, kana chibai iboh chu, kipah dan chu. Hiche chunga crusade a kakipana pen chu meithai nu chu. A in kagachot na kipah dan dan. Icha pat a hi milen milal mihausa in a che sanga, avaicha genthei na iche tengle, a Vietnam mi agih jo e, min akipah jo e, akipapi jo e, akipah thei lou ho, kipa ngaicha talou ho, mi panpi ngai talou ho, kithopi ngai talou ho, in a vel vel a iche sanga, panpi ngaite koma, alu kg 1 cha gathah chu, a Vietnam chu la. Amen. Kangpokpi a Mahajon ten a khun alu kg 1 pe la chun kakipah jong ati lou ding. Ipi o, alu kg 1 ti le. Aloinu koma, oh, kg 1 an chai bol bol la, koi lut pe ta, ati ding. Kipah lou dan chu kati na. Ahivanga, mihao hilouva, meithai khat chu ke alu kg 1 nabol le, mi lungpum a pam ding chu. Boi, nang kagenthei na ding gel doh. Ke tui a jong kg 1 na tiam, alu pum khat jong kakihon jou lou, kamu jou lou. Kg 1 lai lai ding hun tha kana, ati ding chu. Tuma bei ahi ta, ja chu kana, ati le. Van Pathen in chu khun mu ding, cheu teng le meithai nu jal a nang, nasatah phattheibohna chan ding chu. Chuchu chu tunai se. Ken akibol lou ding ho kasei lou chu. I society uva um ho hi kasei ahi chu. Amen. Dinam kasei. Meithai sese na khut nom te. Meithai. Na in uva mi hung jin a. Ha? Nahung vil jin a vang. Ha chu. Avil lou va le kei koma call hin bol to. Telecall. Oi pu, ka in a leng diam te hi, te kei hung leng le. Meithai chaga bol genthei chun, mu neo a chun asempa ja bol lou e ti chu Bible. Hallelujah. Meithai chaga phat bol le, lungset le khoto a, amo panpi a chun asempa ja ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah. I gamsung uva het lou chu chi. Amen. Chule chapang ho jong meithai cha kahi tin lungneo hih ta boi te. Meithai te insung kahi tin lungneo nan la hih ta. Meithai te insung joh chu Pathen in na ahah toh. Ahi chu Pathen u hi. Panpi ngaite, panpi jingtu Pathen ahi chu. Hallelujah. Panpi dia kigosa jing jeng Pathen ahi chu. Hijeh chun tuna Pathen umchan jom hi vo, Pathen umchan thou te iti nau chu thil dang ahipoi. Mi panpi dingin, hing jingin, kigosan um jingin ti hi. Tunia point themkhat iladoh, akhoh lai lai iladoh, ikihil uva hin Pathen in iboncha ding phattheiboh tahen. Ibonchan Pathen janan ding ute, keiman taona nei katin. Hichan in chai taute. Taona nei ute, O Pakai hing jing ka Pathen, kakipah e Pa, loupina le pachatna choiatna chu nanga ahi. Keiho hin tuni hin, kahou kabeh pau, nangma umchan kathoh lou jeh uvin. Vannoi umchan kathoh uva, vannoi chonchona kachon jeh uvin, tuni hin nangma lunglam hita louvin, vannoi lungholnan kahinkho uva tamjo kamang tauvin, neingaidam uvin Pakai. Neisutheng uvin, neilhah theng uvin tuni hin. O Christa, nangma khonung jui, nangma umchan tho, nangma nun le khan juiya, Pakai nangma umchan la, nangma hina ho kilah a, nangma hina neiya Pakai vannoiya khosa, nangma lunglhaina kahinkho kho, kasimchai theina diuvin, hinkho simdan, hinkho mandan neihil uvin tia nakoma katao ahi. Tun Pakai kahung kilhahdoh diu ahitan, nilhah teng le hiche sanga nomjo le phajo a neipui kit uva, na Lhagao Theng thilbol theina ma neipui uva, tuchung Revival Crusade sunga kathujah ho hi kahinnauva gansodoh sah tein, nathu suhing in lang phattheiboh jingin tia, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi.